120 ҫулталӑк каярах Ивановсен ҫемйинче арҫын ача ҫуралнӑ. Ҫак ачан шӑпи чӑннипех тӗлӗнмелле пулса тухнӑ. Константин Васильевич Иванов чӑваш халӑхӗн историпе культурине кӗнӗ ҫын. Города хуран, шур хуран, Кашни ҫулталӑк Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан чӑвашсем Белебей районӗнчи Слакпуҫ ялне литература классикӗсен вилтӑприсене пуҫ тайма килеҫҫӗ. Нумай пулмасть Константин Ивановӑн 120 ҫулне уявланӑ май Слакпуҫне Чӑваш Республикин элчисем килсе ҫитрӗҫ. Слакпуҫри тӗлпулусем вӑрах вӑхӑт вӗсен асӗнчен тухмӗҫ. Тӑвансем, сире Константин Васильевич Ивановпа Яков Гаврилович Ухсай ҫӗршывне килнӗ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Сире ырӑ сунса чӑваш йӑли-йӗркипе ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илетпӗр. Хапӑл тусамӑр, хӑпарту пек пиҫнӗ Слакпуҫ ҫӑкӑрне. Оставила. Тулай хушшинче кӑвак чечек хитре курӑнать. Саврӑм сире, юратрӑм сире, чӗнтӗм хӑнана. Саврӑм сире, юратрӑм сире, чӗнтӗм хӑнана. Нумаях та ҫынсем ай хушшинче хамӑр тӑван хитре курӑнать. Саврӑм сире, юратрӑм сире, чӗнтӗм хӑнана. Саврӑм сире, юратрӑм сире, чӗнтӗм хӑнана. Вот здесь могила Константина Васильевича Иванова, создателя чувашского литературного языка. На столетие со дня рождения его поставлен памятник автор Нагорнов. Давайте встанем. Уважаемые гости, к памятнику пройдите на фотографирование. Константин Васильевич Иванов юбилейне ӗнтӗ кӑҫал эпир питӗ анлӑ палӑртатпӑр. Республикӑра ӗнтӗ эпир ҫуркуннех пысӑк уявсем ирттертӗмӗр, наукӑпа практика конференцийӗсем ирттертӗмӗр. Ун пултарулӑхне, ун пурнӑҫне тӗпчесе, тӗрлӗнчен тӗпчесе ҫӗнӗ ыйтусем, ҫӗнӗ тӗллевсем хамӑр ума лартрӑмӑр. Паллах ӗнтӗ, Иванов ҫулӗ вӗҫленмест-ха, ӗҫлемеллисем тата нумай. Икӗ ҫул пулманччӗ. 2008 ҫулта Нарспи поэма тухнӑранпа 100 ҫул итне палӑртнӑ чухне кунта килсе курнӑччӗ юлашки хут. Ман шутпа, ҫыннисем те, ялӗ те илемленсех пырать. Ҫаплах вара Нарсписем, ҫук-шим ман ӑрӑскал, ҫаплах сана ют ҫӗре илсе кайӗ-шим усал. Ах, телейӗм ҫук тӑрсал. Аҫу-аннӳ пит пуян, хӑйсем пуянлӑхӗпе пурӑнаҫҫӗ ҫук ҫынран. Ан ӳпкелешсем, Сетнер, мӗншӗн ҫынна ӳпкелес? Ӑҫта кайса пытанас пуян атте-аннерен? Атте-анне ухмах ҫав, мӗн каласа ӑнкӑрас? Мӗн тӑвар-ха, кала-ха, мӗнле пирӗн май тупас? Хӗвел ансан, каҫ пулсан, паян туя пуҫлаҫҫӗ. Хушӑлкари пуянпа манӑн туя лартаҫҫӗ. Тӑшманӗ питӗ хаяр тет. Мӗнле унтан хӑтӑлас? Сетнер, Сетнер, кала-ха, ӑҫта каяс, мӗн тӑвас? Сана тем пек юратса, савса эпӗ пурӑнтӑм. Анчах ҫапах ҫак куна ҫамрӑк пуҫӑмпа куртӑм. Пӗртен-пӗр пуҫӑм пур, вӗри юнлӑ чӗрем пур. Ватӑ карчӑк аннем пур, урхамах пек утӑм пур. Вӗсенчен чи хакли чунӑм савни эсӗ пур. Анчах та сана паян илсе каян тӑшман пур. Вӑл тӑшмана пӗтерме икӗ вӑйлӑ аллӑм пур. Анчах ӑна пӗтерсен унтан усал тӗнче пур. Хӑвӑн кӑмӑлу пулсан лашам ҫине лартӑттӑм, аяккалла ку ялтан вӗҫӗттӗм те кайӑттӑм. Сетнер, Сетнер, кай хӑвӑртрах! Шыва анать пӗр арӑм. Чун савнипе калаҫса уйрӑлассӑм туймарӑм. Сывӑ пул эппин, Нарспи. Ан ман эппин мӗскӗне. Сывӑ пул, сывӑ пул, мӗнле манам-ши эп сана? Кӗрсем вӑййа, кӗрсем вӑййа, кӗрсем вӑййа тухсассӑн килет урам, килет урам, килет урам илемӗ. Ивановпа Ухсай икӗ республика хушшинчи туслӑха пуҫарса яраканӗсем теме пулать. Ҫапла, ҫапла, Иван Григорьевич, эсӗ тӗрӗс каларӑр. Ивановпа Ухсай икӗ чӑваш халӑхӗн поэчӗсем, классикӗсем, Пушкӑрт ҫӗрӗн чаплӑ ывӑлӗсем, паллах, вӗсем Пушкӑртпа Чӑваш Республики хушшинчи туслӑха хурса хӑваракансем тата ҫав туслӑха малалла аталантарса пыма пулӑшакан ҫынсем. Паян Слакпуҫӗнче питӗ пысӑк уяв. Эпир чӑваш поэзийӗн классикне Константин Васильевич Иванов 120 ҫул тултарнине уявлатпӑр. Унӑн чӑваш литературинче пӗлтерӗшлӗ питӗ пысӑк. Мӗне тӑрать унӑн Нарспи поэми ҫеҫ. Тепӗр ҫул, тепӗр юбилей. Чӑваш халӑх поэчӗ Ухсай Яковне 100 ҫул пулать. Ку юбилее те кирлӗ шайра ирттерессе шанатӑп. Хӗр-хӗрленӗ кӗреке, кӑмӑл кайнӑ ирӗке. Савӑнма пӗлсен кӑна ҫӑмӑл пулать пурӑнма. Савӑнма пӗлсен кӑна ҫӑмӑл пулать пурӑнма. Тухӑр ташӑ картине эпӗ выляп купӑсне. Йӑкӑш-якӑш ҫаврӑнма, тӑпӑр-тӑпӑр ташлама. Йӑкӑш-якӑш ҫаврӑнма, тӑпӑр-тӑпӑр ташлама. Хисеп туса килтесе чунтан тав тӑвап сире. Час-час килӗр хӑнана, ҫапла пӗрле савӑнма. Час-час килӗр хӑнана, ҫапла пӗрле савӑнма. На карте чувашской культуры особое место занимает село Слакбаш, родина великих классиков Константина Иванова и Якова Кусая. Лучшая память о поэте – это верность культурным традициям, сохранение духовного наследия чувашей. В этом направлении идет постоянная работа. Жители района свято хранят память о достойном сыне чувашского народа. Его именем названы улицы, творческие и трудовые коллективы, действуют музеи. Если мы в России привыкли говорить, что Пушкин наше все, то мы, чуваши, говорим Константин Иванов наше все. И действительно это так. Арӑм пултӑм ирӗксӗр, атте-анне хушнипе. Анчах хӗрӗр мӗскӗнӗр ырӑ курмасть каччипе. Хӗрхенмесӗр хӗрӗре ҫичӗ ютӑн аллине, ҫичӗ юта ют ҫӗре парса ятӑр мӗскӗне. Халӗ хӗрӗр мӗскӗнӗр асап курса пурӑнать, ӑна ватӑ упӑшки йытӑ вырӑнне хурать. Мӗншӗн мана савнинчен ҫаплах ятӑр уйӑрса, мӗншӗн кунта киличчен ҫимерӗм-ши хам пуҫа? Мӗншӗн хаяр тӑшманпа ман пӗр ҫуртра пурӑнас, пӗтес мар-ши куҫӑмпа, епле тӳссе пурӑнас? Качча пачӗҫ ирӗксӗр, пулмарӗ-ҫке ырлӑха, атте-анне ӑссӑрри ырлӑха мар, хурлӑха. Качча пачӗҫ ирӗксӗр, савӑнӑҫ ҫук ку тӗнчен, атте-анне ӑссӑртан савни юлчӗ пӗр пӗччен. Качча пачӗҫ ирӗксӗр, ятӑм ҫӗрчӗ тахҫанах, атте-анне ӑссӑртан пулчӗ асапӑм анчах. Качча пачӗҫ ирӗксӗр, манӑн пурӑнӑҫ хӗн-хур. Атте-анне ӑссӑртан капла пурӑнса мӗн пур? Качча пачӗҫ ирӗксӗр, пулмарӗҫ ырлӑха, атте-анне ӑссӑрри ырлӑха мар, хурлӑха. Анчах манӑн савни пур, ҫӑлаймӗ-шим вӑл мана? Унӑн вӑйлӑ аллисем пӗтермӗ-шим тӑшмана? Ачасем, эпир сирӗнпе паян урокра чӑваш поэзийӗн ҫӑлтӑрӗ Константин Васильевич Ивановӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗпе ҫывӑх паллашатпӑр. Аса илетпӗр, ачасем, ӑҫта ҫуралнӑ-ха Константин Васильевич Иванов? Константин Васильевич Иванов Пелепей районӗнче Слакпуҫ ялӗнче ҫуралнӑ. Константин Васильевич Иванов пирӗн Пушкӑрт ҫӗршывӗнче ҫуралса ӳснӗ. Апла пулсассӑн вӑл пирӗн поэт тесе калама пултаратпӑр эпир ӑна. Мӗнле юбилей-ши кӑҫал Константин Васильевич Ивановӑн ачисем? Пӑхӑр-ха доска ҫине. Пинте 890-мӗш ҫул ҫуралнӑ вӑл. Апла пулсассӑн кӑҫал Константин Васильевич Иванов ҫуралнине миҫе ҫул? 120 ҫул. Ҫамрӑклах ҫӗре кӗнӗ вӑл, анчах та унӑн питӗ пултаруллӑ, пӗтӗм тӗнчене сарӑлнӑ произведенисене эпир халиччен юратса вулатпӑр. Константин Васильевичӑн мӗнле паллӑ произведенисене пӗлетпӗр-ха эпир? Эпир Константин Васильевич Ивановӑн Нарспи поэмине вуланӑ. Унсӑр пуҫне эпир Тӑлӑхарӑм икӗ хӗр сӑвӑлаймасемпе те паллашнӑ. Ҫак аслӑ, пӗтӗм тӗнче пӗлекен поэт пире Нарспи поэмӑпа, ытти сӑвӑсемпе, Тимӗр тылӑ, Икӗ хӗр сӑвӑлла юмахсемпе чӑваш литературине пуянлантарса хӑварнӑ. Константин Васильевич Иванов ӑста сӑвӑҫ кӑна мар, питӗ вӑйлӑ куҫаруҫӑ, ӑста художник, питӗ ӑста ҫыравҫӑ пулнӑ. Нарспи произведени Халӑхӑн йӑли-йӗркисене питӗ анлӑн ҫутатса парать. Шӑнкӑртатса юхакан шыв пек унӑн поэмӑн чӗлхи пире питӗ илӗртет. Халӑх традицийӗ, культури, историйӗсем ҫакӑнта пӗтӗмпех пирӗн поэмӑра. Хальхи вӑхӑтра ҫак Нарспи поэмӑна темиҫе хутчен ҫӗнӗ кӑларӑмпа кӑларнӑ. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхӗ юратса вулать. Ҫак Нарспи поэма пире ӗлӗкхи чухнехи пекех илӗртет. Халӗ ӳсекен ҫамрӑк ӑру та питӗ кирлӗ произведени. Аран тупрӑм турӑхне, пӗри те парасшӑн мар. Темӗншӗн чӑрманмаллаччӗ, малашне пулӗччӗ-ха. Вӑл ҫаплине ҫапла та, ну, ларар-ха, ачамсем, пӗртикҫӗ сыпкалар та чӗри-сури хӑть тӑвар. Пирӗн Нарспи ку пӳртре ҫук-ши тесе килтӗмӗр. Ялти ырӑ ҫынсенчен кунта тесе илтрӗмӗр. Эх, хӗр, хӗр эс! Нарспи, мӗскер хӑтланан? Епле ҫынсен умӗнче ҫак намӑса кӑтартан? Мӗн ҫитмерӗ-ши сана? Мӗн ҫитмерӗ тӗнчере? Мӗншӗн, хӗрӗм, мӗн пуртан юрататӑн Сетнере? Пуян хӗрӗ пуҫупа мӗншӗн ҫапла хӑтланан? Мӗн ҫитмен-ши ухмаха упӑшкине вӗлерме, ҫак Сетнерпе вӑрманта лӑпӑштатса ҫӳреме? Турра шӗкӗр, халиччен усал сӑмах илтменччӗ, ҫак тарана ҫитиччен киремет те тивменччӗ. Манӑн килӗм-ҫуртӑма ыр пирӗшти пӑхатчӗ, ыр пирӗшти пӑхнипе ялта ятӑм кайманччӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӳстертӗм, хӗр кӑмӑлне татмарӑм. Пӗр хӗрӗмшӗн тӑрӑшса Кунӗн-ҫӗрӗм пуҫтартӑм. Аттеҫӗм, аннеҫӗм, мӗншӗн мана ҫиетӗн? Намӑс кӳнӗ хӗрӗре хӑвӑн патна чӗнетӗн. Шеллеместӗн аннӳне, ах, ҫӗр ҫӑтманӑ пуҫна. Камӑн хӗрӗ пултӑн-ши? Кам ӳстерчӗ-ши сана? Мӗн кӗҫӗнрен ӳстертӗм, хӗр кӑмӑлне татмарӑм. Питне пӑхса савӑнма пуян каччӑ шырарӑм. Ҫак тарана ҫитрӗм те ват пуҫӑм усӑнчӗ. Эсӗ ҫапла пулнипе ырӑ кунӑм пӑсӑлчӗ. Э, усал ытлашши, ан кар ӗнтӗ ҫӑварна. Эй, аттеҫӗм, пурнӑҫ мар савман каччӑ килӗнче, пуянлӑхра анчах мар, ыр курасси ҫынсенче. Нӳнӗшне ҫунтартӑн, аҫа ҫаптӑр сан пуҫна. Ҫийӗ карчӑк пулашма ҫӗр сӑмахне итлер-ха. Арӑм пулнӑ пуҫӑмпа киле пырса тӑрӑп-и, савман качча кайсассӑн татах асап чӑтӑп-и? Ҫук, ҫук, атте, ан чӗн те, халь тин киле пыраймӑп. Ҫапла пулса пӗтсен тин каччӑ кӗтсе лараймӑп. Эсир мана ӳстертӗр, ача чухне юратрӑр. Анчах ӳссе ҫитрӗм те хӗрӗр чунне курмарӑр. Эпӗ сире кӗл турӑм. Эпӗ сире йӑлӑнтӑм, вӗҫне ҫите пуҫласан йӑваланса макӑртӑм. Анчах эсир хӗрӗре ӳстерессе ӳстертӗр, ӳстертӗр те укҫашӑн сутса ярса пӗтертӗр. Мӗншӗн манӑн кӑмӑла ҫав юлашки кӑмӑла тумарӑн-ши, аттеҫӗм? Халь пулмӑттӑм каплалла. Мӗншӗн ҫапла ху хӗрне парса ятӑн кашкӑра? Саншӑн ҫав пур ырӑлӑх мӗн пурӗ те укҫара. Эпӗ асап курнишӗн ху айӑплӑ, эпӗ мар. Сӗтнер кӗрӳ пулмасан эпӗ сирӗн хӗрӗр мар. Эй, аттеҫӗм, аннеҫӗм, Сӗтнерпелен пехиллӗр, ҫавӑн чухне тин вара ӗмӗр пӗрле пулӑпӑр. Авав хӗрӳ мӗн калать? Сӗтнер шуйттан илӗртнӗ. И, Михетер, каяр-ха, хӗрӳ ҫине сур ӗнтӗ. Ых, Сӗтнер, астӑвӑн, ман ҫӗре ҫирӗн, ӗҫ ҫав тер усал хӗр хура пӳртрех типеппин. Аҫу килне чим-халӗ, хӑвӑх чупса пырӑн-ха, аҫу мӗнле ыррине ҫавӑн чухнех курӑн-ха. Атя, ватӑ карчӑкӑм, каяр ӗнтӗ килелле, ӗнтӗ сӑмах пӗтрӗ пуль, пирӗн паян ҫӗрпелен. Петӗр, типӗр ҫакӑнта, типӗр хырӑк турат пек, шӑмӑрша кӗршериччен асапланӑр йытӑ пек. Вот Мустай Карим, э, как говорил об этом. Как сопереводчик Нарспи на башкирский язык, говорит Мустай Карим, я испытывал неописуемый праздник в себе от прикосновения к этому шедевру, от причастности к нему. В Иванове я вижу высшее проявление раскованного творящего духа нации. Он дал беспредельную свободу чувашскому слову и долговечную жизнь ему. Это неповторимый взлет, э, говорит наш уважаемый Мустафа Сафич. Хусан кайкаланӑ була Иванов чӑваш, Нарспи чӑваш пурнӑҫне асӑнмакан энциклопеди. Вот Пушкина вырӑс пурнӑҫне сӑнлакан энциклопеди теҫҫӗ Евгений Онегинне. Пирӗн вот Нарспи. Нарспи ӗмӗр-ӗмӗр халӑх асӗнче, ют ҫӗршыври халӑхсен асӗнче те пулать вӑл. Если Гомер – творец эпоса, а, греческого, а Гильгамеш – герой эпоса шумерского, то Константин Иванов – это и Гомер, и Гильгамеш. Поэзия не только его литературные произведения, поэзия вся его жизнь. Вот, это удивительно поэтическая жизнь. И если бы кто-то вот так рассказал мне, да, я бы сказал, наверное, это герой какой-то романтической поэмы. То есть мне трудно поверить, что это вот, вот как человек, грязь быта не заморала его. А ведь тяжелейшие условия, я же говорю, что он не, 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 и сейчас недооценен, а при жизни был совершенно недооценен. Вот, то есть масштабы этой деятельности, вот говорят, большой видится на расстоянии. Масштабов этой деятельности мы только сейчас, вот сто лет прошло, мы начинаем понимать, мы собираемся, мы говорим, что это же мирового значения поэтическая величина. И что он переведен, вот я специально выписал, на английский, итальянский, немецкий, французский, венгерский, польский, якутский, башкирский языки. Это только некоторые языки, которые вот, мне попадались в руки, я когда смотрел, думаю, сколько переводов. Только 7 переводов на русский язык из вот известных мне переводов. Конечно, это вот явление мировой литературы, вот что я считаю своим долгом подчеркнуть, то, что, конечно, Константин Иванов и его творчество принадлежит человечеству. Это Гомер своего времени.